Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 6 Budaya Melayu kelas A ingin menjelaskan tentang asal mula bangsa atau rakyat Melayu. Sebelumnya perkenalkan, nama saya Sandi Febrian. Saya Rika Ardina. Saya Ridwan Sentosa. Dan berikut adalah penjelasan dari kami. Asal usul bangsa Melayu. Asal usul bangsa Melayu sangat sukar untuk ditentukan. Ada beberapa kajian yang dilakukan untuk menjelaskan perkara ini. Terdapat dua teori mengenai asal-usul bangsa Melayu, yaitu bangsa Melayu berasal dari Yunan dan bangsa Melayu berasal dari Nusantara. Selain itu, juga berpendapat yang mengatakan bahwa orang Minangkabau itu berasal dari pengikut Nabi Nuh, yaitu kaum Ar, yang mendarat di muara Sungai Jambi dan Palembang semasa banjir besar berlaku di bumi. Tetapi pendapat ini masih belum dapat dibuktikan secara kuat. Secara keseluruhan, alasan-alasan yang menyokong teori seperti kapak tua yang mirip kepada kapak tua di Asia Tengah di Kepulauan Melayu. Perkara ini menunjukkan adanya migrasi penduduk dari Asia Tengah ke Kepulauan Melayu. Adat resam bangsa Melayu mirip kepada suku Naga di daerah Assam atau berhampiran dengan sepada India dan Myanmar. Bahasa Melayu adalah serumpun dengan bahasa di Kamboja. Lebih lanjut lagi, penduduk di Kamboja mungkin lebih berasal dari dataran Yunan dengan menyusuri Sungai Mekong. Perhubungan bangsa Melayu dengan bangsa Kamboja sekaligus menandakan pertaliannya dengan dataran Yunan. Teori ini merupakan teori yang berpopuler, yakni diterima umum. Contohnya dalam buku teks pengajian Malaysia, ada pun menyatakan nenek moyang orang Melayu itu berasal dari Yunan. Berdasarkan teori ini, dikatakan orang Melayu datang dari Yunan ke Kepulauan Melayu menelusuri 3 gelombang, yaitu Melayu Negrito, Melayu Proto, dan Melayu Deutero. Gelombang pertama dikenali dengan sebagai Melayu Proto yang berlaku kira-kira 2500 tahun sebelum Masehi. Kira-kira dalam 1500 tahun sebelum Masehi, datang pula gelombang kedua yang dikenali sebagai Melayu Deutero. Mereka mendiami daerah-daerah yang subur di pinggir pantai dan tanah lembah Asia Tenggara. Kehadiran mereka ini menyebabkan orang-orang Melayu Proto seperti orang-orang Jakun, Mahmeri, Jahut, Temuan, Biduanda, dan beberapa kelompok kecil yang lain berpindah ke kawasan pendalaman. Justru itu, Melayu Deutero ini merupakan masyarakat Melayu yang ada pada masa kini. Orang Negrito. Orang Negrito merupakan penduduk paling awal di Kepulauan Melayu. Dipercayai berasal daripada golongan Austronesia di Yunan. Mereka dikatakan berada di sini sejak 1000 tahun sebelum Masehi. Berdasarkan penelitian arkeologi di Gua Ca, Kelantan, daripada orang Negrito telah diperuntukkan orang Semang yang mempunyai ciri-ciri fisik berkulit gelap, berambut keriting, bermata bundar, berhidung lebar, berbibir penuh, serta saiz badan yang pendek. Keturunan orang asli di Semenanjung Malaysia, Dayak di Sarawak, dan Batak di Sumatera. Menurut pendapat Asma Haji Omar, sebelum perpindahan penduduk dari Asia berlaku, Kepulauan Melayu Nusantara ini telah ada penghuninya sebelumnya, kemudian dinamai sebagai penduduk asli. Ada ahli sejarah yang mengatakan bahwa mereka tinggal di semenanjung tanah Melayu ini dikenal sebagai orang Negrito. Orang Negrito ini diperkirakan ada sejak tahun 8000 sebelum Masehi. Mereka tinggal di dalam gua dan mata pencarian mereka berburu binatang. Alat pembuluan mereka dibuat daripada batu dan zaman ini disebut sebagai zaman batu pertengahan. Di kedua sebagai contoh, pada tahun 5000 sebelum Masehi, yaitu pada zaman Paleolitoik dan Mesolitoik, telah didiamin oleh orang Austronesia yang menurunkan orang Negrito, Sakai, Semai, dan sebagainya. Melayu Proto. Asal yang kedua ialah Melayu Proto. Berdasarkan pendapat yang mengatakan orang Melayu Proto ini berasal dari Asia Tengah. Perpindahan tersebut yang pertama diperkirakan pada tahun 2500 sebelum Masehi. Mereka ini kemudian dinamai sebagai Prayum Proto. Peradaban orang Melayu Proto ini lebih maju sedikit daripada orang Negrito. Orang Melayu Proto ini telah pandai membuat alat bercocok tanam, membuat barang pecah belah, dan alat perhiasan kehidupan mereka. Mereka berpindah rendah. Zaman mereka ini dinamai Neolitik dan
zaman Batu Baru. Terdapat satu lagi persamaan antara Melayu Proto, di mana dikenalin sebagai Melayu Negosidek, di mana kebanyakan terdapat sebuah pulau yang dikenali sebagai Pinang. Melayu Negosidek ini mahir dalam bidang lautan, tetapi tidak pandai berenang. Melayu Dotro, kumpulan ketiga dikenali sebagai Melayu Dotro. Perpindahan penduduk yang kedua dari Asia dikatakan dari daerah Yunan diperkirakan berlaku pada tahun 1500 sebelum Masehi. Mereka dinamai Melayu Dotro dan telah mempunyai peradaban yang lebih maju daripada Melayu Proto. Melayu Dotro telah mengenal kebudayaan logam. Mereka telah menggunakan alat pemburuan dan pertanian daripada besi. Zaman mereka ini dinamain dengan zaman logam. Mereka hidup di tepi pantai dan menyebar hampir ke seluruh kepulauan Melayu ini. Kedatangan orang Melayu Dotro ini dengan sendirinya telah mengakibatkan perpindahan orang Melayu Proto ke pedalaman sesuai dengan cara hidup mereka yang berpindah-pindah. Berlainan dengan Melayu Proto, Melayu Dotro ini hidup secara berkelompok dan menetap di suatu tempat. Mereka yang tinggal di tepi pantai hidup sebagai nelayan dan sebagainya, lagi mendirikan kampung berhampiran sungai dan lembah yang subur. Hidup mereka sebagai petani dan memburu binatang. Orang Melayu Dotro ini telah pandai bermasyarakat. Mereka biasanya memilih orang ketua yang tugasnya sebagai ketua pemerintahan sekaligus ketua agama. Agama yang mereka anutin ialah animisme. Keturunan orang Melayu di Malaysia dikatakan lebih bijak dan mahir daripada Melayu Proto. Bijak dalam bidang astronomi, pelayaran, dan bercocok tanam. Bilangan lebih banyak daripada Melayu Proto, mendudukin kawasan pantai dan lembah di Asia Tenggara. Orang ini kumpulan pertama dan kedua dikenali sebagai Austronesia. Kemudian teori Nusantara. Teori ini disokong oleh sarjana-sarjana seperti J. Crawford, K. Haimli, Sultan Takdir Ali Sajabana, dan juga Goris Karaf. Teori ini adalah disokong dengan alasan-alasan seperti di bawah ini. Yang pertama, bangsa Melayu dan bangsa Kawa mempunyai tamadun yang tinggi. Kemudian pada abad ke-19, taraf ini hanya dapat dicapai setelah perkembangan budaya yang lama. Perkara ini menunjukkan orang Melayu tidak berasal dari mana-mana, tetapi berasal dan berkembang di Nusantara. Kemudian yang ketiga, Kahemli tidak bersetuju dengan pendapat yang mengatakan bahwa bahasa Melayu serumpun dengan bahasa Kamboja. Baginya, persamaan yang berlaku di kedua bahasa adalah suatu fenomena. Kemudian manusia kuno Homo soloensis dan Homo wajakensis terdapat di Pulau Jawa. Penemuan manusia kuno ini di Pulau Jawa menunjukkan adanya kemungkinan orang Melayu keturunan daripada manusia kuno tersebut, yakni berasal dari Jawa dan mewujudkan tamadun bersendiri. Kemudian bahasa di Nusantara atau bahasa Austronesia mempunyai perbedaan yang ketara dengan bahasa di Asia Tengah atau bahasa Indo-Eropa. Selanjutnya, sejarah asal-usul bangsa Melayu. Dalam buku sejarah Melayu disebut bahwa Melayu adalah nama sungai di Sumatera Selatan yang mengalir di sekitar Bukit Siguntang, dekat Palembang. Siguntang merupakan tempat pemunculan pertama 3 orang raja yang datang ke alam Melayu. Mereka adalah asal dari keturunan raja-raja Melayu di Palembang, yakni Singapura, Malaka, dan Johor, Minangkabau, dan Tanjung Pura juga. Sejarah Melayu merupakan karya tulis yang paling penting dalam bahasa Melayu yang merupakan sumber yang otentik informasi mengenai kemelayuan. Disusun sekitar tahun 1612, tetapi didasarkan catatan yang lebih tua. Disebut juga bahwa keanggotaan Kerajaan Malaka menyebut diri mereka keturunan Melayu dari daerah Palembang, seperti keluarga dari raja di Negeri Sembilan, yaitu di Pertuan Ali Alamsyah yang dianggap keturunan langsung dari Raja Minangkabau terakhir. Pada waktu itu, sebutan Melayu merujuk pada keturunan sekelompok kecil orang Sumatera pilihan. Seiring dengan berjalannya waktu, definisi Melayu berdasarkan ras ini mulai ditinggalkan. Definisi Melayu menjadi berdasarkan budaya dan adat, di mana orang Melayu adalah orang yang mempunyai etika, tingkah laku, dan adat Melayu. Pada waktu Islam mulai dianut di daerah Sumatera dan Semenanjung Malaka, keyakinan dan ketaatan terhadap agama Islam menjadi salah satu ciri khas dari orang Melayu. Pada abad ke-18, William Marsden menyebutkan bahwa dalam percakapan sehari-hari, penyebutan bangsa Melayu adalah sama dengan sebutan bangsa Moor di India dalam artian ketaatannya terhadap agama Islam. Sekian penjelasan dari kelompok kami, lebih dan kurangnya kami mohon maaf. Kami akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.